Hello everyone, kardom, khulumbai, welcome back to my YouTube channel, Malin Vlogs. Pini a-vlogs ke kopilo pulote hedi ne, parnesi isi a-video upload mati di. Haladak kopilo, paper mill adunghet isi, pilo me, karver pu adim he, anke arlong bak ulo mati di, laso ame along he seta ame mep me mati. Laso adim alam nephan akarju abang dopik comment section along hedi ne laso video ako pilo Facebook along ta pi, YouTube along ta pi mati, Facebook along ta nangkarju abang do, YouTube along ta nangkarju abang do, konatlo laso adim. Hedi adim amen nangthan tha pu lahai hedi nangkarju abang do, anke hadak Silchar a-Karbi ta do tho, halaso arlengpo ta nephan arju hedi adim konatlo amen konatlo damde pin nangpi halatum abang ta, lasi pini ke halaso adim amen alam nangkethanji pu nephan menang anatum arju abang dopik comment lang he konatma pu, anke ame te hedi ko-an aningkan dopiklo tho laso ame kekar he. Ko-an 30-40 years ke dolo bon kekar. Ta aphi, ame adik ke komji kali, ame adik ke thithu bom bomlo, hadak darga do mati di. Darga alongsi, laso ame longni do me kekar he. Adung ke langroilo, laso adung abang ke anke me dolo he. Langroi adung alongsi me longni kekar do. Pilo, aroi ke menang an he, theo-e inglong along mati di, menang an akangtui dam ning, anke haladak tovar inglong pinak mati, anke latum abang ke son siri chibonai nanglo mati. Laso siri along ta lang lapu nangli pu inglit o do ho ke bang he phere meme. Lasi adim amen abang ke hedi pilo, Cachar district le hedi, Silchar town pen ghonta isi dam na he lang arlo la paper mill hedi. Adim amen ke hadak abang ke, Panchgram ta ha. Neke damde pin nang chinine, neke Silchar apirthe, Cachar apirthe ne dam nong le pin nang mati di ne ta chinine. Ma arju le hedi, amang ke Panchgram tho adim amen ke, lasi nangkarju abang dopik mati, pini laso video selam nangkoklo. Eta komat ma aphansi comment along ko-ansi thandun pu mati di, la chak aphan thandun le he, kethandun si ke-onglo sitame, so aphan ta, la video si vanpipo pusi, la video alongsi, pilo nangkethan nangpachinilo, lasonlo adim amen ke Panchgram ta ho, Silchar town pen ghonta isi dam nei pi ale he. Lasi, ma adunghet kedo atum langdam tha, ekdom lang me-o, jui dam me-o, ason ekdom ingsam dop, inglong mati di, adunghet, la darga adung mati, anke hapu hi abang ke mandir do, lapu hi abang ke darga le. Laso ame hedi, pilo langroi adung mati, lasi anke hem asor atum kelangdam ke, hadak he gas do ma, mate jangthu do ma pu ahormu si kelangdam mati di latum. Ini ke gas ji ason tho latum kelangdam ateng ke hedi la drilling korilo te chinipo he, arlo gas do tahai, lasi hem asor atum la drilling koriri mati di, jangthu pipine lason gas lahai si lang ribom bom mati di. Geologist atum kipu ta ha, mane la survey dam atum he, survey atum pulo mane la arlo gas do tahai, lasi ame abang ke dolo lapen ame akar ta thebomlo lapu le hedi. Lasi latum, mo drilling lote, chinipo arlo gas do ma ave ma, laso adunghet hala rig dopo he, mo pen hala rig pu alam chethan ke hedi. La hem asor atum drilling koridet adimlo, latum kiri adimlo, jangthu pipin, gas lahai kiri adimlo hedi. Drilling koribomlo halahai adung, lasi mo. Lapu ladak laso ame along ta nang survey vanglo mati di, langpo, latum drilling koripo, arlo kopilo, jangthu ma gas ma sitame, ini lapu ame kethe, ame kekar ateng ke gas ason he latum kelangdam hedi. Gas pu lasi ne halaso video sitame me kekar arlong, me kekar a-video sitame ne dak asoso hedi, a-side along piponpo he, mo. Lang oi lapu side along piponpo, theklongpo, ejak theklongle atum do lang mati di, lasi laso video kelang ahut, lapu side na ne piponpo la, aso a-video he. Pilo ingtum ladak Assam along ke longni do di paper mill he aphrang hedi, isi ke konatlo Nagaon hala Jagiroad along he, haladak ta tovar arai di main road arai damlo te thekpon longlongpo, ekdom non abang ke jinso meme ekdom pilo ingramsu ingting prang titi mati di, amat ke jinso ta meme titi aphrang phrang abang ko-an alon kedo lahai paper mill he. Lang me-o titi mati, lang me-o, pilo, son mengte pupu ladak kedo adim ta sinlam pilo mati, non mathu ke ingramsu area te kethe, lasi ke, hadak la hem asor atum non alangtum hedi, duty hadak keklem ke latum non abang ke, la paper mill area alongsi keklemlo mati di, rig nangchepaklanglo hadak lo pu hedi, hadak, adung helo he, area ketheso ili mondir longni do. Hadak, ha aphrang ke la isi amondir along abangke, aphrang phrang la paper mill suli chit ahut ke latum hedi, pe laso amondir along ajat jat ahormu, pilo dan hai pi-o ta ho lasi, abangke non laso ahormu, paper mill bon chek amang ke dan, pi abang avelang abang ave ason lo mati, abangke latum si, anuttin, ko-an 1000 bon lason chirung collect si solar nampi ma thondamlo he. Anke non isi amondir along ta apar nisi langdamlo mati di latum. Langdamlo la, langdam-et pensi ako pini latum angbong chingvaipo he, pisi pineng ma laso apot anke, chingvaipo anke lasi pidampo dak alangtum pu ateng dak la solar le pinang athema ingrampik current ave mati di ingting phrang ke, langno dak mati mondir ahormu ba ekdom dota dono dak ating ting phrang ke lasi latum solar nampilo pulo ateng ke hadak, kethe-ang dopo mati. The-ang dangpo, arehi doklongpo. Lalo, lasi latum solar si kechingvailo, la ta la me kekar abangke neta ekdom asurit lo ketheklong pen he. Aningkan dolo pu dak nangthan latum he. Aphrang la paper mill suli liang ko pensi laso ahormu ke kekarlo pu. Langroi atung amatsi ame ta karlo. Kopine arlo gas ba kopine dobon laso ahormu he. Gas bajang thu lason dobon lasi laso ame karlong verlo non anta hedi. Ame ta de, bibe me mati longni ni thulang non abang kekar thu hedi longni ni kardetlo mati. Hai laso apot, gas do ta haiji adung amat ke langroi di anta ai isi mang meme langroi adung si angko me nangkangbop ason lo mati di. Lang nangkangbop ason si me ta nangkangbop ason lo jo non lo mati. Laso non lo mati nakai, abangke si latum dak dak ta langdamlo hala dak mondir along abang mondir si langdamlo la dargah along abang la me ahormu si langdamlo lapen chingvaidamlo latum koson son si klem nangma kopima kopi ko-an aningkan pensi laso me karlo ma lapen kar, ade bibom ma thebom ma laso apot chingvaidam langdamlo he non abang latum lang-etlo adim abang lasi amu pen nangthan lo mati di adim amen ke Panchgram lo paper mill area lo he area thepiklo dak mepik ingsamdop inglong amat he. Latum, lasi kadokave ta, ne pini ke laso, adim amen nangthan lo nangkarju abang dopik mati di, Facebook along ta nang-arjulo, lapen YouTube along ta nang-arjulo, comment section along neta kethan non do-olo. Mathanlo non abangke lasi video selam nangkoklo. Lapu-le ne video aphan kanghon nangpidunpo amoi nang support dunthupo amoi la, sose mesen mesen a video kevanji aphansi bor-ipo. Lapulo, nanglang-thubom de ne video he, lapu. Netum ta pini an ke jo, pilo pizza cho-order dunlo. Arji ding-olo ke opening ke di. Arji ding-o mane hopta hini ne hopta isi ne dolo bo. Pini order dunlo jo. Pini ke kechopo. Pirang ke lake ho, pi abang lo chicken ma lake. Chicken, chicken, chicken. Anke lapu Sprite ta dolo jo. Sprite ta dolo. Ko-an an onglo. Wow. Angnim men phrulo. Kecho kam cholo. Wow. Cholang de, netum. Netum ke non ke pizza chopo, ne sopi abangke lapulo jo. Kacheba pen loklok si ame kejang, ame kejang aphi chodunpo cheba lun pensi ne abangke. Cholang de. Arji chingli ro ale. Kecholo de ya. Come on. So, Domino's pizza kecho kechenglo de. Chicken pizza ekdom jo. Chicken ta dopik dak ke. Lamang kamang nang ajang lok lo. Chumi-o. Ada kedamdedetlo. Hem si. Cholo hem along si van ma. मज़ा आया। बहुत अच्छा है। Itum ke nonve an chochelo la kecho ansi chepangkrangpo, kranglo la. Chochelo mane neke pu thekthe anta. Alam so pi pen an chir thai. Choneng asap ke. Osomar pen mati di. Choneng. Mo an. Choja pader chat ma. Pini